จ้าสุสเดย์ลงในเนียงมันเนสดาวัตชุกมาปิพบโลกจิตติกรอบรอบแอนจ้าทั้งไงนี้เนียงขยงเคราตนะทรงจูนกรรมวิธีสายระบบวัตชุกมาปิพบโลกสำหรับทั้งไงซอกดับปรามร้อยไข่ผักกุนชนำบอกอัตสะปุตตะสะกรายปีปอนปรามร้อยหกสักตระนันทั้งไงติดดับปรามปีไข่มีเนียกรุสะกรายปีปอนดับปรามปีจ้าลงในเนียงมันเนสดาจิตติเมตรัยขนมกาบสายระบบยังขยงในทั้งไงนี้ลงในเนียงมาสดาพิบันต่อ ในการปิเพศสารตกมูลสำหรับสมรู้ได้โลกไทยปียะได้เมียนเจียเวคมันโจร่วมโลกเด็บสารักอัตตะวิเรศในไตรกองวิเรศนาโต้ประจำการนักขัดเสียมเรียบองโกโลกบานวีอัตตะครูบงเรียนนักขัดอดอมินเจย์นังโลกแห่งวันช้อนอัตตะกองโต๊ะโยเทปิเซกนองสมัยโลกแห่งสำเร็จนำมวยปอนประบรอยจัดสับประบุนแสดงอัมพีขวบเลือกตีใส่สับประปีชนะ ថ្ងៃទី18ខែមីនាមួយពាន់ប្រាំមួយរយចិតសិបតាមដោយបាសំភារវាលោកខេងខេមរៈនិងកញ្ញាអ៊ំមុំស្រីពេជ្រជាមន្ត្រីសហជីពជួយកម្មករខាងចំណីអាហារដែលពិបត្តិពិសោធន៍នឹងការសិក្សារបស់នាងនាពេលកន្លងមកបន្តមកមាននីតិនិទានស្រីហេតតាបតេះរបស់ព្រះគ្រូប៉ាងខាត់រៀបរៀងដោយលោកសាមសវិតតមកមាននីតិតន្ត្រីប្រចាំថ្ងៃ บรรดาหมกเตี้ยเนตีเปรียบปุตตะศาสนาเรียบเรียงได้ลูกนวลสักวังต่อมกเมียเนตีประวัติศาสตร์ขมายประจำไงซอกเรียบเรียงได้ลูกไม่สุภีรวยให้บรรจับการวิธีสายไงนี้ดาวเนตีปีนีปีนุเรียบเรียงได้ลูกสร้างเสวิตจากจิปธรรมนี้สมัญเจอลงในนิยงสดับพิบันต์ในกันปีเพียสานตกมูลสำหรับสำรู้ได้ลูกไทยปียะในประเทศบารังได้มีเบียขมันโจร่วมลูกดัดสารัก อัตตะวิเรศในไตรกองวิเรศนาโต้ประจำการในแขกเสียมเรียบองโกโลกบานวีอัตตะครูบังเรียนในแขกอุดรเมียนเจย์นังโลกแห่งวันช้อนอัตตะกองทัพโยเทปิแซกนองสมัยโลกแห่งสำเร็จชนะมวยป้อนประมรอยเจ็ดสับประบุนแสดงอัมพีควบเลิกตีใส่สับประปีชนะไงตีดับประบายใครมีเนี่ยมวยป้อนประมรอยเจ็ดสับนังเรื่องเปรียบป้อนมวยจำนวนตีดจากสมัญเจย์สดับโดยต่อเตย ส่งมาเจ้ามาลองจิตตามได้ลูกสร้างสวัสดิ์จะให้บอกโอ้ยบางสลับได้แต่คนแซนลูกบานเตอร์ทัวร์ทัวร์ตัวสนักเก็บเหรอในแค่ทนูจงแค่ทนูชนะมวยปีปอนด์ดับใบส่งมาเจ้ามาจิตจงแค่ทนูชนะปีปอนด์ดับใบลูกเตอร์ทัวร์ทัวร์สนักเก็บในประเทศยุนประเทศเวียดนามลูกบ้านยี่ปีซายุนมาปีซาเวียดนามบอกมาเตอร์เคยหา นึกเปิลทั้งสมัยชนะมือปอมประมูลเลยเจ็ดสิบนั่งหกกันลงไฮเป็นชอนสลับเจ้าบอกเจียปียุนหมอกมาเว้นก่อนจะเยี่ยขาตำบลนาได้เยี่ยกงแสดงเดิมปีโลกสนาปกหล่นน้องโดยจะภูมิคมลายบ้านปีแค่นาหมุยเปนุยุนเยี่ยกงยุนขังเจือนึกบึงจุนโลกคนใส่นั่งเตยโฆษณา Tôi còn nhớ có cái chuyện là tôi bị xô nét đi nằm bệnh viện Thống Nhất ở thành phố Hồ Chí Minh. Hồi đó là bác sĩ đặt tên cho tôi là Mai Phúc, 25 tuổi, ở quân khu Hích. Thế thì tôi hồi đó thì cũng không biết nói tiếng Việt đâu. Kể lại cái chuyện đó là cái chuyện rất còn nhớ. À cái chỗ canh cư mà do tôi chỉ đạo
Việt Nam tấn công mạnh mà chiếm được cái khu nào, cái chỗ đó là Campuchia dư chân tại đó và xây dựng chính quyền, xây dựng chính quyền. Cái đấy là mình nhắc lại một tí, trong thời gian là chúng ta cùng nhau lật đổ Pol Pot. Được chứ, bạn sẽ đây thà Yuan miên tùm nốt tốt chất hai miên cao bị sao thì lỡ hôn xa nóng tăng vì ai dụng đó phẩm bay cho năm mộng lần mà bị chế xôn và kênh bóng phố hôn chẩm biếp dô mà bị cha là thành tiệt được chứ hôn xa mình men chứ mình được năm mộng vòng bộ này chất vào nó nụ tê cứ ban hiếp trong du năm học hơi và miền cao thì sao xã bóng sắp phai du năm hơi chia mình nước miền trầm hô bất bạc cất rồi bóng du Hà Nội hay chẳng ban lục hay mình cho đạp mở xong quất mày mới là xong du khang trước khang bốn đấy cứ du khang trước là mỏng hay là với ban trong mình dây những cái phố phê ngay quất phơi cá và tì giúp quất điền liên lịch thị mạng lấy miến hay là liên cô can dục bái lục khang khang cả và chẳng hạn bán cọt chép vì xa dùn và dùn Hà Nội cái thà kề thằng lúc kề ở Phnom Penh dọc bài cho bạn loại phong kề đằng và được chứ này cái thà miền phần hai bom thằng lục lục miền thằng hai mươi tiết tiếp lục đi sĩ miền hai lục và vài đi miền mà tệ hai mươi tiết là sụn tim muối nhỉ và tới trăm châu sụn tim pin miền thằng hai tiết đi được miền mà tệ ni tế ban là trong ông tiêu nhiều ôi bọn quân khmer dương tập ho đèn mình bên chùi chùi mùi yuan nó ôi phía rồi lực lớn thầy yuan khi mà vô sâu dương thì bằng cơ tăng phía hạ bốn đôi ở dạng binh ở dạng công ở cây tập ho nứng mó cứ khi đầm bay mà vô sâu dương thì vô sâu trăm bàn tổng mù lớn thì vô sâu nhiều bàn tiền hay sâu cầm được việc rộng dương sâu máy của quân ta trong việc chi chuẩn dòng đầm lòng vậy nó sau giờ sau mấy ai vốn thì chi chuẩn nhất người ta nói đó từ khi mà đó khi có nó sau khi ông về đây nọ và về miền trung nên buôn nhà sông nhà xe thằng nhà sông nhà xe không ai vô đây về tiền và về chỗ này kỳ mò và mang chủng đoàn nữa kỳ bộ chia sách bộ chia chiêm kỳ và kỳ mà mệt thôi từ vinh đi đi đời cả bỏ chân lo cặp bốc ấy lắng tê xong bỏ bốn chất của lực rồi biết đầy dương là một đọc sông dương anh ấy dương biệt trong thời gian ná anh ấy chồng mình đứng tế và đặt thà rồi một đọc sông rồi biệt đứng nhưng mình chỉ nên kế tế và anh ấy dương miên miên sở mặt thiệp của dương chiếc không ai dương rồi một đọc của tế dương và dương trâu thức bắt đi quất và đua rồi lúng tuộc anh nói cùng bài mấy nè để miền hun sen để miền phú hòn nưng vì chỉ khmoi khlong để ở đây nghĩa là để là nguồn phân lấy để sản lập bây giờ chọn khmoi ấy sản lập yuan để vận động tiền này để cho nên cần là sông luôn được thả mọi bom ôn khmoi có mọi miền mua tận nắp hiệp nâng cả bọc nâu nâng phê vì ở trên kia tê bà cái chậm chân gì cao thì bà xúc anh ấy bàn đang lục đá thì anh ấy bảo sao được vượt qua thì gì mà ru mó cái ta free đông nó miền bàn một free thế bà bây giờ đứng tay miền bàn để tì thì trong vòng một ngày nó ngược bà ngược to su bà dương hiện thị miền sạch thị ngược to su bà chậm như gì cao thì anh xong gì cao thì anh bồ chia sát bồ chia chiêm bà xong gì cao thì anh bà xong bà quân này xong là gặp trăm bà sùng nuôi ti ở lấy chỗ sùng nuôi ti pi này sùng nuôi ti pi sao ta miền khmer mà chừng muốn còn gì thà đòi xa phẩm phân mẹ thật đòi xa miền ngày chất là phẩm bên miền ngày chất sắp tới ba miền ngày phẩm phân mẹ thật ra là ta lục dù nhà mạch lục đi xử lý tiền xong quân xong lên nhỉ dạ bà hát bà quân ตําตรึงนี่ตําตรึงนี่มันมาเตะนําดับ 3 มีนาบ่มีดอก
ai kia đi bị tiệt khmer bị chạm hạ sập bún kia mình toàn chạm ao đi bị bướm bị đâm thay khmer miền con toát sập rạp túc chùm mũi yun điện chùm mũi yun bàn trầm trầm cả não trầm trầm giữa ban ai kia đi tới bà lang thoi trên liếc cái thà yun yun việt sự cướp vừa sập khmer rồi thành ca mà ông ấy ta phi đam mà bị chạm ban sập khmer ta phi đam mà chúng biết ai cái xa với chúng mình người đại chứ chúng còn chấm đấy cái vận tải chúng bán đồng chí bác thả Hồ Chí Minh ấy bị bán để sống thiên nhiên thực vật đây America đối chiến đối với thiên nhiên thực vật đây Eisenhower bị sống thả ao việt trút anh đối chân tấn việt nông thôn nội địa bay America từ nội địa bay tam America thế ai dân nào quát quát trộm và nuôi huấn thì miết cũng nứt miết tăng pina tăng pina mà mình theo học máy đối luôn sa sa cha nuôi gì khơn anh nuôi khơn đối luôn sa sa nuôi khơn nuôi ban sẽ không sự phơi ra làm lại một từ từ càng lên nuôi chi chỉ ai cái sao muốn để lấy nước dùng về thì chỉ tới khi thật trong trời tập óc cứ thể vốn bị chốc bị chiêu màu lòng càng vốn bị tuôn sầm mất hai lấy được bái nó càng lấy thôi làm nào mà tới càng lấy được chén mình men mà sang mấy ngày đi có thể vì chết từ rồi hai rồi vì mình tên vì đất đá ở dương nắng mình ao dương lời sóc ao dương vì chỉ là bông chỉ là bó và cả làm việc nơi sóc mai nơi sóc mai nơi ai cái đi về dưới ở bên trong thứ tam là mà mai nơi chưa phải tiếc mai cam phải chia ai cái đi tắt phía trước riêng công đồng yên ở sóc viêm ai cho một thứ ai cả về cứ việc dùng lúc ở phía trước tiếp rồi bỏ dừa còn bên trái nhận đất non dưới phơi làm lại khó vì chỗ thì không có là dùn vì cho được không có là yun mà đôi chân đấy còn là dùng sông nước thì họ nắng họ còn là đâm thà vì cho cái là yun đôi chân yun mình lên chiếc tăng pismana màu mình men ngay đọc mấy mình men ngay cùng tên mẹ ra đi yun vì ngay cùng tên mẹ ra đi thì thà việc khơi thà lương nó bị chạy vào cầm lên đây lương nó bị chạy vào cầm lên hai tay bên mà bị chui luôn đây bị chui luôn làm bây dựng đơn con việc có con tai viên nó ái chỉ nhẹ bình chép lương việc bình chép lương luôn bình chép lương vào dựng đấu hãy đọc tên viên mà bình luôn với ai dựng khởi cái viên là lương cái viên lương viên là mình đọc cho nó tên tấn lương luôn lên xe rồi bà cái đó viên viên đất xe chứ hồi ốc tích ốc xa tờ bây giờ là anh đi tuổi viên mình chưa luôn mà chui bên luôn nha mấy mà chui bên luôn nơi phê thì dân scan xong lắc cái hơi bờ hãy ngước vĩnh cả ngước mình rồi đá đi vô vì mình mà chui bên luôn nơi phê thì dân đồng của phố này nơi phê thì dân scan xong biết em là xa bay hành chấn làm bấy nó nghĩa thì mình xuống bằng to bê xa cả cắm liếc và tích máy to cho một tiền bà ở quân liền ở quân lộ hà bà xa rít thịt mà bà. Lớn xung lúc tại đây anh xung chung lúc hai văn chọn đi. Ta thay bằng bên mẹ kia nó cứ đòi xa ngày bằng bên mẹ kia nó cứ đòi xa ngày miền ngày đọc bằng bây giờ nào chất sập. Bằng bên mẹ kia chất bằng buôn nó. Đòi xa ngày đọc bằng bây giờ nào chất ta lúc chưa dâng mắt nhìn. Bạn xong ạ cùng bạn. Chúng buộc nhóm để chăm bàn cho các hay nâng cơ bàn xa chiếu hay cơ xong bóng của ổn tượng ốc bị chà nà tượng ốc nhìn bạn. Cứ tha việc đau sát ngay đọc phẩm bay mina là hết ban chỉ biết ngay phẩm phần mặt cả vì phút ngay đọc phẩm bay mina đi cứ sầm đặt như lúc đông xiềng lúc được trong bàn dịch hàng đàn hết bạn đó ca anh nhá ao việc công còn phục dựng công tăng mua được tham nông thực đầy khỏe tham trên biên ta có đo biên à ha nằm tệ lùi cạn tiền hồ và được chết ngay đọc phẩm bay mina đấy mình mới dịch ngay bởi chi bộ rõ thầm ái, tùm lẽ tùm đánh của đoàn thầy lúc cư ngay bởi chi bộ rõ thầm ái cáo cho láng đánh dôn dịa công chênh bị tật đầy thầm ái và đánh dôn dịa công chênh bị tật đầy thầm ái
bà sân chia bà chia bà rõt mai chứ mình trao thu lăng đây dịa con chê thì tức đầy khmai chứ được năm chất sân vô thế mà lấy tức đầy khmai việc khai chứ tức đầy là bọn chuôn tan phì bê vô mà lấy là tan phì sân chất sân vô mà lấy là được này hai bán để con sân tách ơ nâng có phía luôn được cam chứ trông phê cắn hai cơ bàn tiêu niêu hai bà chia bà rõt mai đã sở lãnh cửa rốt trẻ ông sơ tại lớp tuôn phật cơ bà luôn ôi rốt chôn prey mạc kí thua ca to su đập bấy chiếng sập đạch ấy chôn mà sau ấy biết nông bà tế cầm được chìa về bà tại lây năng hơi đại lẽ chôn được nông dứt và xác chuyện thương nông tru dứt và xác thì hơi tru để dụng dụng về riêng chôn prah prah tru dứt đào chôn được nông tru đào chôn được nông dứt và xác nó bỏ sợ trời bà dứt sợ đại chìa nút nơi côn tê cắn tái con tốt đang sẵn lãnh sẵn ta chia lúc mình mê nâng cho mỗi xe lúc thế cứ nâng cho mỗi dũng như công nâng cho nông trì nông nâng cho mỗi ông ca lười nông và hỡi cứ bởi chia bởi rõt đây mình dôn mình đừng cứ không thích thà sẵn lãnh cho lúc đông chia lúc nâng cao nông lúc miên bởi chia bởi thiết sẵn bàm ná chàng nông và tế chàng lưu cha ông ra chia đôi chí nét bởi chia bởi thiết bọc bởi ông nâng trong sài xe ấy có bàm nâng đôi chật đường đài bỏ thị cửa mai dưỡng tì mối cứ sẵn cứ sẽ lãnh sẽ bóng, sẽ lãnh phần xong đôi thịa bà áo sẽ khơi sẽ bóng, ớt viên chạy chà nà trong phần xong nốt, phần xong chuôn, phần xong phần phân mạng cả ra tên vuông luôn ngay, cái cực nâng tật phai không nâng ta phần xong thì hồ lôi tới chui ở đây nè chia phần rõ to su nơi chia đai cứ phần xong xong sẽ lá liên trị mình đấu với mình nghe thề bởi xong thì áo dục xong đau tua máu tua bây dục xong chuôn cái đó cứ thay dương nóng kia tới quát vừa quát ấy, cất tức cất riêng cất tầng đi, hạ tạng cho đất khmai dưỡng cái lại nâng trong sông mình cùng tầng tầng bạc. Đối chứ này phê nó hơi để khmai dưỡng lạnh sẽ lạnh sẽ đại xìa đúc sẽ lạnh quát ca thì cha na cái lại nâng hơi bạn phương ở khmai dưỡng là hốt đó sắp ngay dưỡng ngay phẩm phơi mạng ra còn phía tha con tốt để rốt chô trì mạng kì nâng ấy cứ chỉ con tốt khmai rồi nạng xê đôi chỉ hôn xa anh ấy chỉ đám nâng ấy chỉ con tốt để nâng trao mình chia rồi bằng ông cả lử bạc nó phê nó hơi đấy đại dịch công nó chạy đầy khmai, ao nó sầm lạc khmai. Phê nó hỏi thì dân mơ tự thả nè. Ừ, bộ khmai cả hôm. Khao khmai, ai khmai, chạy khmai, thầm khmai. Sầm lạc tạc khmai thì ai. Cho bữa sắp ngay để phải chia bởi rõ tiệm khao khmai, ai khmai. Giao cho là anh tìm tìa giúp thì thua, ai lúc kèm lấy mấy cơ mà thả. Bọn khao khmai, ai khmai đẹp đó. Bọn ôn khlắc à, khao khmai, ai khmai, chạy khmai. Khmai khlang ở khmai là thao thế, tại chất ở khmai thế. Đôi chí khmai cả hòm, đôi chí lục đực sở rích bàn bên phần sáng mây thà. Lục đuôn khướn, bàn sở xê cho ông con dịp hơi bối thà, đỏm ná chú phút từ tư khẳng lệch được nông nam phí quản để chôn chịp dụn bà. Trong sông từng riêng thà lục đuôn khướn, tại chí sát ra cha bảo vọt ở sát được nông khai chìm riêng bà. Được nông khai chìm riêng đừng cầu vọt nâng bà. Đôi chí nét, lục đuôn khướn lấy được sát ra cha bảo vọt ở sát. Đối chứ lúc ạ tay tạc xa tra cha bộ quát và sang khó nâng chứ ạ tay tạc càng ma thì bao dù thiê chôn phô rô bọc mai cùng đi phô hòm bà bọc mai cả hòm tất tật tại trong tay anh tay thì dây tha chìa mai cả hòm bò để sót mai cả hòm phật bọc pháp luôn bà từ trong dây chân đối chứ lúc thì ban sầm lạc mai cùng đi phật bọc pháp nâng tăng thì nằm chật tập chật môi chật phi đau sầm ngặt mà lẽ là đột lúc tìm ôn sật xa tra cha nâng chia tạm ma thì bao khmai cùng mình đi bạn cứ khmai cùng mình đi trong trong mà chia tạm thì khmai cùng mình đi cứ co cả láng đòi phanh nhiều quán nghị sắt để tiêm tia nơi sở thị sở đại tiêm đôi sầu ngay đôi công dụng chung sầu ngay tiêm tia sở thị sở đại tiêm chân vì phước được nông rập bóp chia chia thì chúng cứ rập bóp sẵn cả đến phúng đại cả sầm lắc mà lúc ắt biết lòng cả cả là cả thế và vô tự bành nơi sự tiệp ân này là mẹ tu ra mẹ ấy thế nào nơi tự đang là lập bạn miễn cả miễn chuột và người ta chỉ chọn thì đẹp thật tài ấy chỉ làm chân tay là được nét đẹp đẹp còn ta được mai cùng mình đi cái từ ấm tranh pi và tê và rằng đôi chỉ sản lót so khiu sầm kho luôn chi ấy tranh pi và tê và rằng nó từ trong quê cùng mình đi bay và tê và rằng cứ ấp miên đại tế đôi và tê và rằng ấp miên đại tế sập mai đôi thì ấp miên đại tế thưa ấp miên tiếp mà nghĩa miên tiếp giúp thì thọ còn tai phê nó hơi đẹp phải hai thà còn kho dây thà hai tại dương vì chỉ cùng mình đi nơi không mình xây chiến kỳ tôi ở phía châu được năng dục tạ sát là bọc phụ diệt cổng và cái lại thứ hai đối với mai cùng mình đi nó cứ mình biết phải chia bộ loạn ná quan trâu tê mai cả hóm ọt biên kia trả lời rú co ca láng đòi phanh hiệu quán xa tra cha bật đất sất tả nẹ chạy đằng đối với co ca láng đó khi tây tui nè
hay bị chia bớt lâu cả năm lưu sâu tại cả hóm lưu sâu cùng một đi bị chia bớt máy áp quan trô thì quan trô tại xe đúc bụi cốt bị chết và thang xe đúc sai ở chỗ run chơi và chỗ này chỗ run cái đam ở chỗ này bị chết lúc sầm tắc người đang xe đúc biến tất cả phôi nên bị chia bảy tiếp sầm ba na bị chết hai ban chia khmer dưới lệ châu được nông ổn tiện để việc công kỷ niệm trọng tục nâng tế đúng không ạ bạn vùng sông phải chuyện được cho nên hai ban miên đó ngay phẩm phân mạng cả ra màu cả năng dây tới vì chơi tại bên trái và ban miên phẩm phân mạng cả ra màu năm chất tập trăm nâng phong tục mai là nạng xê châu tới khâu ai khmer ạc mai cả hôm nó thì sầm lạc trọng ổn ạc mai khó mê tệ nữa nè bạn tiêu ơn luôn khư nó sầm lạc trọng ổn đôi lục để chất đồ lục chất đồ hai tinh để có lạc phẩm mang năm một nơi đi trong tà đi có tập ban phát đầm trong đài hà lục luôn khuyên quạt quạt sẽ bạc hai kia của kia đánh dùm lạc quạt này hay quạt kịch luôn đuôi quạt chiếc mai cả hôm nơi chỉ mũi luôn khuyên tay ạc mai là nạ xế đánh dùm lạc quạt mà đó sau cả đàn lục chất đô hai thầy mình bạc quạt sạc được chứ nét xong mọi bọn của ôn sao chưa ở mẹ tên phụ mai cả hôm nó cứ phụ bánh ở vòng hay cứ chia vào đoạn mai mình còn trâu thế cả hôm mình còn trâu thế là bọc cùng mình đi còn trâu tay là bọc riêng chia đi dung lực sạch tu thuật bà liệt bạc là hốt đó sau ngày còn đơn tay bên kia chia nà chắc à sai gọi thạc thòm mà nói sao tại buồn lần đại bà còn mà quân bà quân lục hai phần tròn này ở đây dương châu sầm núi tây bay này sầm núi tây bay nhá được lục việt mẫn bằng chia phải tạm đàm sếp ca phải sắp thay nắng cơ thể cho bà dạ cho bà thà lúc này sắp thay nắng đại đất non đại cả nạ bạ chưa cam bị chia nắng tay tại po biệt thà khó cho bà và khó cho bà mình miên cho bà ta cả bà bị hạ khó bắp mình miên cho bắp lắm làm bay bầm rau xanh thì sốc nông sống cung khmai dương làm bay cà phê rồi thẹt thông minh khmai rưa mũi cả bầm rau bắp và chỉ chuẩn Campuchia chìa đi chìm xong xong luôn nóng tới lô cà lô bán vi chìa xong chơi dì chồng đôi dìa còn bà sợi nó xong tốt xong mỏ cuốn อันนี้เวอํานาจปฏิกาผู้คอมมิวนิสต์นี้เวเวเจตัญญีเด้อยิงขยมมันดังจํารียบไอ้เสียงเด้อคือสมัยเวถือฉบับไอ้ตํานางเรื่องไอ้นั้นเวถือเวมีตะเปียตะมวยเด้อญูญญงไอ้ประกาศอสันติสุขไอ้ว่าไอ้อนาคตคือไอ้เวตัวสรัสสมวนดำเชื่อเพียเวก็ไปทายอยู่ประกาศอสันติสุข ฉะนั้นเป็นประกาศฉบับมวยนี้ดำเนินการปลายสิ่งใดสมบัติเพื่อผู้รอดยิ่งพิเศษเรื่องนี้ดำเนินการอาณาปะจุดตัวนี้อาณาปะไอ้นี่สกุลเชียร์นี่บ่ย่อมในเยอะท่ากันอาณาปะไปเชื่อชวนกรรมไปเชื่อกันอาณาปะยวนบังเกิดอาณาปะจุดตัวนี้ก็อาณาปะยวนบังเกิดได้บ่ในฉะนั้นเบี้ย ខ្ញុំដូចជាពិបាកយល់ដែរអានឹងវាមនុស្សវាប្រេងផ្សាយប្រព័ន្ធវាចង់ថាវាឈ្នះគេចង់ថាអីអានេះវាឈើវាឃើញគួរវាឆ្លើយថាគួរទៅពេលវាគ្នាវានោះឆ្លើយថាអានោះក៏ពេលដែរអានេះវាខ្ញុំមិនដឹងនិយាយយ៉ាងម៉េចទេបាទបាទបាទអរគុណសូមអរគុណណាស់បាទអរគុណលោកបៃពីសំណាក់ហើយសូមសំណួរតដែរហ្នឹងសំឡងទៀតជូនលោកអ៊ីសរិទ្ធថាសក់ថ្ងៃហ្នឹង รัฐาภิบาลนั้นคนแสนดักนอมรัฐนะปัจจุบันกัมพูชานั้นแต่งแต่โปเปียค่ะเข้าฉบับมันมีฉบับแต่ต้องอ้อมน้ำอำเภอต้องอสกรรมมาเปียต้องเพื่อนำใบกาเปียรัฐธรรมนูญขึ้นมาเรื่องมวยกาเปียปะประชาชนกัมพูชาเด่นมาออกกฎละอันนี้คือทาง La raison la plus forte est toujours la meilleure, puis cette branche, ou bien branche, qui est bien. Mieux que tout, nous avons besoin de battre. C'était un rang Khmer comme un mur de change de mon vieux. Khmer, nous, Kraina, vieux pancard, avoué mouille, dans le même temps. ไหนช่วยโคชสำนักสนองเวลาดาตามเพลินเติบตามแต่โคชสำนักสนองได้อ๋อโดยเจ็บปวดอะไรเนี่ยปีกาเนี่ยลิงปลิงส่งมาลุยส่งการเด็กโคชสำนักสนองได้สำนักสนองวิจารณ์สกปรกเกลิงปลิงตามมีโตเกลิงยังได้ในกระไรโอเปร่าในกระไรส
ໃສ່ກົກໃດຄືມັນຈະໄດ້ຖ້າຍພະນີ້ລະບົບປະນົມຍັງເອົາຈະຖືອີ່ຈະເວມັນຈົ້າຄືຖ້າຄູສຳລັບຕົບຄືບັງການສອນຕົກຍຸກຍົງນີ້ສັດຕະປຽກໄດ້ປາປັກດັ່ງໃດນັ້ນຜມບັກສະມາໄດ້ຍັງຜມອ້າຍຍັງຖືອີ່ຄັກກາໃຫ້ມັນຕອບນຶງອ່າຜມບັກສະມາໄດ້ນັ້ນເວມັນກາດອາຈະບັກຫມູ່ຈັບດັກກົກໃດນັ້ນຕະຕົມຊູນເວຈັບດັກກົກ វិចារណាគុកហើយវាយើងខ្លាចរបស់គ្នាល្មមតែចូលតុលាការចុះគុកហើយតុលាការតហ៊ុនសែនចង់បានអីតុលាការវាធ្វើទៅចឹងគឺតុលាការចាត់ការទៅចឹងល្មមមួយវាក៏រុកអីតុលាការមានអីអានោះវាថាមកវាមើលទៅជាស្វាវាយើងមកយើងអត់យល់អីវាប្រមាថមើលងាយនៅណែ ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរក៏ប៉ុន្តែប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរសម័យគេក៏ពុកតែអៀនខ្មាស់ដោយសារនយោបាយរបស់មន្ត្រីខ្មែរនេះតែនោះឆ្លាក់អាបាក់មនុស្សឆ្លាក់អាចោលមួយមាត់ឬឯងពីដើមហ្នឹងគេយើងប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរគាត់ថាហាយយីមកយើងដឹងទៅគាត់គេគេគេដូចមានពាក្យខ្មែរថាអូគាត់និយាយវាយដឹងដល់ពោះវៀនអានេះមួយទៅអាអ្នក ไอ้เจียมบ่าวเวียนว่าไอ้ด้วยเจียใส่ไผสีพันไอ้อ่าไอ้เวียอ่าสกไอ้ซางไอ้คือถ้าญีมกตะตึ้มๆจังละมองญีมกคือถ้าอันนี้กําไห้ยิงดําไปนําเอายิงคลายเอายิงบักยอมเวียนหม่องเว้ยอันนี้มันแม่นประโยชน์เด้ดําไปก่อนประโยชน์ดําไปบํารายูนตะเบิ่งบ่าเดี๋ยวสกบํารายูนเด้อแล้วเวีย ទៅសោកយុនឲ្យពេញគ្រប់ខែគ្រប់គ្រងហើយលើពាក្យមួយទៀតថាអាស្អីសមាគមយុនមកភ័យបួនសមាគមនៅក្នុងស្រុកខ្មែរហ្នឹងវាបញ្ញត្តិថាណាយថាយុនបានតែថាយុនចាប់ដាក់គុកហើយសូម្បីតែមហាសាធិ៍ខ្មែរនៅរុនដំសិហមនីទៅហ៊ានថាយុនក៏វាចាប់ដាក់គុកដែរអានោះវាដូចខ្ញុំមិនគ្មានអីនឹង ជម្រាបមកលើកពីនឹងទៀតគឺថាអានេះគឺថាវាបំបាក់សតិអារម្មណ៍មកវាអ្វីដែលវាយេសវានិយាយមកពីសតិត្រូវសតិក្នុងច្បាប់ហើយអ្វីដែលយើងធ្វើទោះបែរត្រូវច្បាប់100 200 300ឬ100ទេក៏នៅសកលចារ្យជាតិគ្រប់គ្រងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានៅក្នុងឆ្នាំ2013ដែលជំនាញខ្ញុំគឺរៀនច្បាប់ នៅពេលដែលក្មួយទៅរៀននៅមហាវិទ្យាល័យហ្នឹងក្មួយមានបទពិសោធន៍ឬក៏មានការលំបាកយ៉ាងណាដែរមុននឹងក្មួយបានសម្រេចជោគជ័យនៅទីបំផុតអត់បាទចាឪពុកតាមពិតទៅយើងដឹងស្រាប់ហើយការសិក្សាបន្តមកដល់មហាវិទ្យាល័យមិនមានជារឿងងាយស្រួលមួយទេសម្រាប់ក្នុងនាមខ្ញុំជាកូនកសិករម្នាក់ដែលមកពីខេត្តតាកែវតាមពិតទៅឪពុកម្ដាយរបស់ខ្ញុំគាត់មិនមានលទ្ធភាពគ្រប់គ្រាន់ក្នុងការផ្គត់ផ្គង់ឬក៏ជួយដល់ខ្ញុំក្នុងការ រៀនសូត្រទេទាំងការបងសាលាអីផ្សេងៗបន្តែដោយជាសំណើអស់ដែរដែលខ្ញុំចប់អាហារូបករណ៍ទៅពេលនោះការរៀនរបស់ខ្ញុំអត់បងថ្លៃសាលាប៉ុន្តែអ្វីដែលជាកង្វះខាតរបស់ខ្ញុំគឺខ្ញុំអត់មានលុយក្នុងការជួលផ្ទះនៅក៏ដូចជាសម្រាប់បងការសិក្សាមួយចំនួនឯនការធ្វើដំណើរទៅរៀនដូច្នេះហើយខ្ញុំក៏មានបងដែលគាត់រៀនជំនាន់មុនខ្ញុំហើយគាត់ចេញធ្វើការទៅក៏ខ្ញុំឆ្លាក់នៅជាមួយនឹងបងប្រុសអង្ការរបស់ខ្ញុំដែរក្នុងនោ
การศึกษาเฉยๆไอ้เสียงการเรียนคือมันค่อนข้างชันปุ๋ยตำแหน่งกับไทยสมบัติมุ่งจุนนทุตเตอร์เพียงท่าแต่การลอยจีริงเราทั้งไงต่างตึกต่างเรื่องต่างไทยแต่ชัวยังกว่าเชียร์เธอแกงยิ่งผัดไทยไม่เพื่อเชียร์ครูบังเรียนตามสายไปจนแต่ก็น้องนักเรียนบานประคายตรงที่สามสัปดาห์ไอ้ยมอายุแบบปวดโครงการศึกษาไปยมบานไอ้สมัยครูสายยมคือก็มีลูกติดบัมพอดในกรงมาค่าช่วงการก็เอาจำแต่ดอกมือหรือก็จำแต่ตามมือเลยแต่อายเองยมนั่งอายเย็นปัตตาโรดเอาจำหาเฉลยอาจารย์ยมเป็นแทนบองผมยมแบกวนที่จนติดแค่ห้องก็ตัวแกพองก็แหละบองชามแต่น้องแกช่วยยมโลดออกยมบินจับไปเนี่ยบัดบนชามไอ้ก็ยมซียมใส่รถแกเงยตัวตั้งไปประแกจำแต่บรอยดอลลาร์โหดดอกไปบ้างที่มาแทนตัวบ้านการุณโอมวยแทนที่จำคนไหนบ้านมวยแต่สมรม
Nhưng mà rồi nó bị bong xong chắc chắn sẽ rất là mình strict. Mình dễ đẹp nhóm bị bong bỏ bị cá, dạng mấy bong bỏ nó ăn dễ đẹp nhóm bán á. Tập bong bỏ nhóm còn sắp mà cần đặt cầu. Tại vì có riêng cả nụ bị chia lại, tại vì có chia mai cho người chia. Cầu bỏ lòng được lộn cho thịt của người ta bất cứ đọc bài tập hiệp lòng người ta. Cầu xong tí xong cái xuống, nhờ ai bỏ lòng có thêm chắc thì đập bí. Có ba là hai cơ bà cá. Thế sao có chia ba cho mình, tình thái chiên có sắp vật mặt hàng. Tôn mặt hàng là bố. Tôn mặt hàng đã sắp mặt cái này. Thế con mà nó một bánh nữa con riêng hai chiên lại con quạt, riêng hoang có thua kẹp á. Rồi đó có riêng chắc có thua kẹp hay tập ích hình là một hình tỏ quạt á. Cái tháng ở bụng ảnh là mình lời nó kẹp chui nhưng mà hình tỏ bàn chặt rồi tôi quạt với những thầy chồng nó bị nhạc bóng ổn. Đây thì mình vẫn là tiết chua mà anh chàng hay thằng ca sẽ lại sẽ chỗ chân xếp đi còn lại sẽ tập hồ tập ạc. Chúng ta có strict cái mùi nhầm. Chúng ta thấy chúng ta sẽ rời phía từ con dễ trọng. Không ai là chẳng có vô mến á. Lại ô nó miên xong xa, ô nó bay chơi. Lại ô nó ập răng riêng, lại ô nó bật lên tam bộ mẹ mật hẹ. Phải em nâng khờ khâu cho mùi phố chứ mô nó ai chẳng. Bất đang bảo em từ riêng hay một vị riêng. Chô tè. Chô tè thẳng mò vào mùi lần bơi đúng lắm. Và có sự đấy hay là ngực mai chô dục phê. Hãy chẳng phải lắng nghe tới riêng nhưng tôi thấy cừu nhưng tôi chỉ cừu là cừu bật tay ấy em biết ăn lấy thằng mày em biết tan tét kê rồi mày vô nó mày chưa nhìn của này mà khác nhưng chỉ đủ ba để chuột anh đôi chân một hơi mưa bật than chẳng tới tôi có đọc mưa chưa nữa nhưng vô nó còn nhầm nhầm cứ xong bẹt sợi tay tay cho khuôn một chân nôn trà xong cái áo thì tôi chẳng hay có đôi chân tập hơi chẳng tới hay là thay à hái còn áo nhưng mà thay ha sập rồi chẳng mà tan thì nhập tinh hộp tiền ấy thôi nhắm luôn thì chẳng tầng cha hay những tôi riêng chỉ tập con ngay vậy luôn chứ mà chẳng tiền thì nhưng mà tập ra rồi đó là quật nổm bây giờ thì chỉ vẫn tôi hay bắt trong một lớp nhưng mà làm sao còn sợ bao sợi bị một cái nhung vinh để riêng cho con hết bị chết cái thời gian chỉ mình chơi được chứ cả hay cơ mà chỉ chơi tài cả chẳng hay cái nhạc nhung trên mà khác thành công sẽ rất khó khăn mà chúng nó biết ngay từ tháng chương một thay một kệ dân sưng mà hai chân này như là nào muốn mình tìm cái những được tu nên mình một kệ sáng cái nên hai chân này bắt đầu chỉ sang tập nhẹ để chân sơn nào được nên một tay đặt về cái chập cái ngay tới cái kết bị phong giật to luôn cái tật ạ kết kết bị sủng công nội nhau này thay chân cho cái chưa tháo cái cha sủng công một ngày nữa sau lại thứ hai cái gì tiếp nữa thì chập tu cũng ba một lần rồi anh em chờ đến tháng cái khác cũng cái gì sủng lá như vậy chẳng bắt đầu ấy tam sự kết mới tới phía chân kia ở kết ấy mà nè cho nó chả nào một bộ mạ có mùi để có mùi score từng khó và mà nét để thưa cái cao sừng cúm chim hạp chim lại đấy cựa miên ăn miên món đó miên món cái từ đó ca nghe chăm miên té ở đẹp hạp chim lại thì sẽ mùi chân nún cứ ca nghe cầm hồn sau khi mai là cô nghỉ là chim móng cứ kia ơi bốc cả lực kê nên nhé vẽ vẽ vân chỉ một đường dụ bay tôi bây giờ chưa luôn sẽ làm việc thành công và đôi chia sẻ của mình không Facebook á có mấy cái ham pram này nhưng mà được thôi thì mình em sẽ lành cái tên nhóm em việc cho được tôi anh em chia cha bác hứ em mua chuẩn luôn được nguyên thẻ để cho tôi đo nè sự vật luôn đã rung cô đôi cả này từ ban sáng lúc cuối cơm lại vẫn nhóm chung mà lúc em nhiệt trăng á anh em chỉ xa còn còn thợ đi một quạt cháo đó là tăng vật ba sáu tham một chung một sinh sen cái tay đàn chim của chị việc không cần ngay nó cứ chỉ ngay để nhóm ngặt tận anh em tự ô thi mình anh tự thực hành đã mùi điện chọc nó mùi điện chọc cả một vị trí ấy đó mà cha là cô em điện không phải chất bạc mấy cơ mùi mình tay phải chọc vô bình đất chất bạc được có đòi miền bánh hà chi ưu phép mùi chẳng bất tư khiêm chọn bất tư nó thân ạ ảnh đủ bình đất khiêm phần này rồi tập bạc xa thế là nãy được gặp lại chất bạc bất tư tự ta bất tư ra xa tay khi mỗi cư cơ ta thẳng kế khi nhóm bạc khai nhóm ọt xây chí trả này để xa nhóm phương khai nhóm phòng khống bạc khai nhóm thì tích tôi chú ý xa một cách ai cần ta chú ý khuôn ai tập bẩn nó hay ca riêng và tỏ mà hợp chí lái quy trình này ta được ca cho là mình tên khi khuôn mà chăm rốt ở trên một bọn là nhưng mà ta ai tỏ là ca riêng bán thì mỗi tiết cứ nhóm mình tiết mà mình nhịp chân thì bọn nó ca nghe ta ca nghe nhóm mỗi chùm luôn cứ nhóm là vô rốt đó chung cáp ta ca đám mà bọn bọn tôi bởi giúp ấy bọn miên chung cáp ngay sau là tích cực nhóm là vô tiên chung cáp nhưng thấy cho khách mà tất ấy có miền anh chàng Việt Nam anh chàng bà xuân dịch nhưng mà to là kia riêng hai chị lấy thì bà to là ảnh đồ bản đất nhưng ai bị chôn thì mùi nó bà lòng sẽ nhạc hay bây giờ bây giờ mà to là mọi phần anh chàng hát khi mà to là mang phần đại trang kia riêng mà to là hai chị lấy thật là ảnh đồ bản đất
hay mới tiện lúc khi khen tha bài dạy bấm ca sắc xa bản to vô đó thì là đồ vấn đất khen tha dùm hẹp cả công năng sốc khám ác khen tha cô lập hết một xoay phía là o lại tế hay nào mới chết nè riêng môi trường nguồn hư nằm bây giờ nằm bây thật chạp hay nằm dục sẽ nhạp mắt thay cô nó chạp ở đồ vấn đất nằm bây vô mô bằng hai người gọi anh ca nghe rư con nằm bây đã bị thua ca nằm gọi nào xin chị khen tha kết định và có năng lăng khăn được cú vừa có năng ai được thua bằng bảo vệ vô thật cú chạp năng ai tâm tác bởi vì bị cô nằm thêm lấy cả ốc mới kê tha bọn miền xoay chỉ lơ khắc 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 Nói khu mùi bàn chlong cát bắt bí sát ở nơi mà hà vô chìa lái, ta khu mùi sẵn kết rưu có khu mùi miền ca quát xung quát dàng nạn đáy châm phù. Bắt thàn rưu mùi có sẵn đáy nè ca sắc xa rồi bỏ khám ai dương kì tu tớ bệnh tiêu nông bệnh tế chất khác. Ta dương nơi khoa chẳng lọc ở lại nạc lá, rưu có dương miền chùm nội lọ và xa chương nẹ đọc tí. Mùi ai quát xung quát bán chùm nội lại nắng mà. Tam ca vô khơi với nhóm bởi vậy tới nhóm bắt toàn từ tù ban ca ở rôm nơi kẻ bà tê rưu có bà tê chết khai nở lời gì. Bạn ta nhóm khơi tham bà chết bóng ca ở rôm nơi bà tê máy khi hai nơi mình cầm soi nở lời. Tại sao ta tam xà la nì mùi nở mối ca rực bằng tăng tờ lờ vĩnh đây rồi chia cầm sở thôi này ca ở rôm cư hạ bà đôi chia mình toàn vô chết tụ đã khăn ta tam xà cầm xà lai nở lời tê tàng cù tàng sát đấy khác sát và quạt cái thai quạt nó miên lôi quạt ai dụ lôi vào quạt nó sâu xà la rồi còn cái thai dụ lôi vào cấm tật tình đi sửa nhà bạn ca sát xa lên sâu bằng quạt nó cứ lâu miên cùng rồi quạt sau khi tiếp tục đan bằng ca hiện má này âm tai mùi tiết tệ tôi chỉ mùi đằng cù to tại mà đó trên khen thè cù mùi chỉ muốn vào quạt dụ tiếp tục đan bằng ca bằng liền kháng cứu môi cho mình biết được quật riêng làm bay một chập tên mong mỗi quật cất tháng quật riêng bàn căn để tràn mong quật tự thuộc bàn trạm mong căn để tràn chà bần tay xâm rạp trả lá môi cho nguồn có dân khuyên tha và miền cao bông lọ quật bà đáy và miền bị nếch bà lo miền hiệp tầng răng xa nà để quật bần tử riêng dư quật cắt bần tụ cắt ai dân Việt Nam thuộc ở xa nâng miền hiệp phê khai hay cây là an nâng ca bà lọ xong rưu có miền ca đã bình lý chỉ đám bí xa riêng. Chúng ta tụi bây giờ nha, coi dùm lưu ta ai như vậy bản thân rồi bọn này cao bồn nơi bà tế cao mà chưa phải sử bấm cứ bằng ai biểu thịt mùa nơi bà tế chất khăn bàn ở lại tế. Tại vì khi thật lúc đây là sát chinh bí xa lá cứ cầm rạng này cao vô đăng bà quát cứ nực tiếp hay vì sao được khiêm dịp đám lại chẳng cứ sát pra lùi trả nâng ca tư riêng và mà mình chăn kẹt bất bà cao nâng ca cho riêng tế. Chẳng lý khoản dị ca yêu khơi môi trong này tôi được bỏ nhóm này. Cứ ở xa lượt bậc cổ tố, nông lên chỉ xa. Thả ta, qua bác sĩ dân sắc xa, xa xưa của em bậc bần man, quả nó chong chê chong đau bậc bần man. Chẳng ai, quân lập hình đại cao, bậc quả nó chênh tới rô ca nghe bàn cục này thì ngồi bậc bần man. Tầm tái mới dân dậy, bệnh thiết thì mới nên cả xuống áo bậc nó cao bậc xìa, cục cục rôn xa, rõ nó không bậc tế cao bậc xìa với. Nhưng thay nó mình cầm xoay vào lại. Chào bố. Bạn, ở quân chỉ ra không niệm khu môi chi dù vật chốn, ta khu môi sẵn kết khởi dù vật chốn khám ai đã tế tiết ca ruồn nơ rửa ca sạp cốp bật phẹ, rửa của ca xếp cường sở văng, ca chụp liêng hô hại bệnh nâng. Khu môi dù thà, ta mù lại nâng mò bình ná, nẹ ná chê nẹ bằng ca tạo giá ca nâng. Tệ tôn chi môi nâng sẵn thà nạp kia bánh hạt bà dù vật chốn ca xếp bật phẹ, ca xếp cường nhiên rửa xếp cường sở văng nâng. Cứ hiếm ai để bàn thà mò bì cả ta bì giáng. Thì mỗi cả ta sẵn cốm, thì bí cả ta cũng cầm tòa. Bác chế bọn bây giờ về vì sẵn cốm, bác chế bọn như thế nào sẵn cốm Facebook, sẵn cốm sẵn mấy tầm nấp. Rồi dưới miền thiệp, từ hai lối chai, hai tên để kết tháng, bà mà đưa mình che thẳng ổn, hai đôi chim mà đưa mình đã nâng ổn. Hai mươi viên thiết bà dưới về vì sẵn sàng là biết này, bà giá các sẵn cái sẵn cốm, ca sắp sai, ca chân để phô mình. Thì đam tam về Facebook, ở đôi chế tam về. Chủ đồ đôi dây tâm dạ, tôi được tốt hơn khuyên tha, nhằm xài từ chất cầm với cư thị trắng, cư xài từ xài. Chà, hay, ở đây chúng ta hãy, chia phá rốt dân, và đôi dây dụng chân môi chân muốn tài lệ kết tháng, xa phải kia, ở miền làm lại, phù hoài hay đi có tiếp được tập hóa chia tay đoàn thuộc em đối dân, kết thật chặt và đoàn thuộc ca, xếp cương sở văn hay thuộc của nó plek lưu rồi gặp lợt lên, tất tâm sống công môi để ốc tiên, vì bà cô mà nẹ tơ bà cô mà nẹ tiền. Hay tệ tôi chỉ muốn bật thẻ với nhân khuyên tha bia chi hướng có bậc cô hay cậu đôi chi cả bên trai
hạt nhẹ đai đây mình nên ca ở đầm lại đấy khác mình cho thay nhẹ miên cái đồ đấy chứ nhẹ miên xong rồi mình dùng một chút nước quạt ai cà rô khê rồi gọt ai khê cho ta một tiện tay hay cho mẹ mẹ đấy con miên chỉ việc mỗi tham một chung rồi gọt chưa dịp sạch sẽ còn ai cà rô khê tam đầm tam một lục bây giờ vậy bật lệ đồng pi và bây giờ mình chạy sang đây nó còn bị trong trong bến xe chạy một phía thì ca rộp an cái gì ca tâm lệ tâm đô này ca sport cũng cứ ở sai từ lời xong từ đại dùng phong đại cha nông niêm khu môi chia du và chôn mà nè ta khu môi từ tuổi ba nè sẽ cam một phía từ năng và phía tiếp từ du và chôn ở tây tiên nơi bên tây ta cái áp bị bọt nó nè bây giờ nhom bọc bạc nông ca từ tuổi dục đại lục bù đời xa ta áp bay nhà đại ngon nghe để từ bộ du và chôn giờ nó cướp lơ hay click thật ta khuôn ai nên chia nặng nè hay ta dưới mà cầm quân được vừa ai thật ta dưới nó thắc nó sống công được việc nà hay ai chạy bón bây giờ ai để dạy vì bật tay khám mái ai chạy bón khen thang thắc nó được bón bật thịt bật chia thật bật tay sẽ đến hụt bạc bần tay bây giờ cầm lệ dùm vì kè nó bọt chạy sẵn đai để thông dùm nàng kẹt đặc mong bật tay bật chạy bón hay cầm lệ dùm vì bà nhà sẽ mở được lòng cầm bật chia khen thang bật chia bật chạy răng cầm đời rộng bật khăn hay không nên nhóm chỉ dùm chân mở rút để khiêm tay để tạm bàn phô miền tên vật trụ cận đây rồi đôi dìa tạm bàn phô miền được không bật tay xong công rồi bật bàn phô miền chân chết nhóm khen tha ta dạy bón dùm chân dưỡng phân đặc trực lớn hay phô ơ xong công khen được trẻ chọn trà sẽ chọn được mệt được nhóm lực lăng chân tha tay mối dương ai đi chùm rạp bán khi ạ trai tầng lời dùm chân rồi có nghe ca chô rùm rõ sạc được xin xe được dùm chân bản tay người ta tại dùng chân thực lớn tăng phẩm rẻ này dùng các sếp luôn sản phẩm rừng rừng nguyên vừa dùng chân nó khuẩn hay cứ tháng mà rừng bánh hạt và tế chết với chị hữu rực bó mẹ này dụng bay rừng và rừng rực bó mẹ đặt non bật tay mà mình chỉ hữu rừng dùng chân này thật đang lưu hưởng ơn năng ấy chả được chứng hát vừa ở bật tay dương có đôi chia sản phẩm không xếp và chạy bó mẹ khá sẽ cho một tình bằng tình đó bên mặt đằng luôn này đôi đường lá thì lại bằng lái dùng chân ngủ lái có đôi chia thân hạ đặt non nó bê ra thân hạ đặt non bật tay để chơi dùng chân mình khó khoai hết chẳng hạn bao giờ chúng ta đặt mâm bát tế và chuyện bón cái tháng thu ấy xảy được chặt của em nên là khiến suy ai rồi là khoai có lấy ta hay dùng chốt nguyên thiệp tế khoai để từ tháng lúc về được luôn ấy chặt ra và lộ vào phòng tổng công đưa vào siêu rung rồi sao tên sinh xe để tên tha bia là từ tôi dụng ba đứa con mình thao tập qua phần đó bây giờ tôi tới còn ở trên chỗ rung có càng được lại có hai phim mà đừng nhẹ tâm rồi nhẹ chặt ra bằng to để ca tôi thực hành việc đẹp lần trà chấp tăng bị khmui ban bị chọc cà sặc sà thân ạ bảy nhà bạt nâng máu khmui ban chô rùm cây cà sừng cụm ấy cả đấy mà đòi tiền đấy mà à bởi vậy bị cà cho bảy nhà bạt nhom tăng bị xem bị bòn lập bay mà là hôm mà đập bảy chục bòn bị bòn lập cầm pí năm bữa tới khiêm chô rùm cho cái mà kết phòng cấm tăng bị xem cầm bông được riêng mà này năm bữa được khiêm riêng chấp đam xem tí pí xem chấp đam chô rùm sặc sà rồi chỉ chô rùm để bầm bả khay khay nên tam giờ ăn cà muối hay có thưa từ lời dịp chốn hay cái nào nó còn ai thì nhưng thưa chỉ bộc lộ sự chặt để khi mà tập tụ tại khai thế hay khi mà rồi tại cái chỗ rồi mà cảm thấy sen sen để tôi chỉ muốn làm bài nhạc bây giờ rồi chỉ để tôi chỉ muốn làm bài nhạc dịp chốn là đi mai chơi lại bài nhạc dịp chốn ở cả ngày thôi rồi chỉ sẽ gặp hiệp ở sân khấu sân la để tôi ngừng đi dụ bài mỗi tuần luôn bài nhạc dụ bài rồi chỉ mới chơi dịp chốn rồi chỉ khi mà chơi rồi chỉ dịp chốn sự chặt cảm thấy rất tay để tôi chỉ muốn rằng bệnh hà sẽ trai người ta mùa than của đối với bệnh hà hiện đờ hay hôm mà đó bệnh dịch bón cầm lòng tế muốn rằng nhân chặt ăn thôi kia tôi chỉ muốn rằng cái mà có bệnh dịch bón cái nhân thôi dịch bộc lực mà chặt còn này muốn rằng nhân chưa bầm ra càng như thế sức nơi cài sẽ bón sẽ dịch bệnh dịch bón đi hay tất cả mình sẽ chân chi môi chỉ muốn tiếp tôi chỉ nhân chưa gồm từ lời à tại tôi chỉ muốn bạn hãy xem một lúc xem lúc bên tay chơi cho đôi chị giữ tầm nhạc cao tập thân lưu để không lúc cứ dương tay tay đôi chị tìm viên bộ cầm ơn trả chị anh chị đám lúc cứ dương riêng trong chị giữ tầm nhạc cao thôi dường na ở miền ca bộ đoàn lại khăn ca nghe xong rộng đoàn cầm có tụ tư trong tay bộ đoàn cứ dương bộ chô rộng bà tạc cầm xem xin phòng này mới thường luôn để khăn ông nâng cứ bà tạc cầm tìm tư ở miền đoàn lê nhẹ này dụ bay bà tạc cầm tìm tư ở miền ca đoàn lê nhẹ xem một lúc bất cam tin tia ơi bất cam chúng sinh mình đâu để con sai to ra nó ca đầm lắm để cho nó cầm coi vậy tao tại nhóm khen ra bởi nhóm đi pro tới cứ thay ở hay hay khi mà ai coi sao mai lần với hay rồi có sốt xe sốt khai bất tác sốt cam phải về khác để nhóm chiu rồi mà trả khi mà được tiền bất tác không mà đâu bây giờ bấm không ăn lòng tôi để nhóm chặt ăn thôi khác khi nhóm
tiếp trong cầm thi ca nghệ tràn mình tên càng phải cầm một thi ca nghe từ lời khai chất trái và không phải sai chỉ là cầm sang cầm một thi ca nghe chỉ muốn là dịp chân cầm một thi ca nghe chỉ muốn là cầm một con không phải sai chỉ lại ha cứ có sự là cầm để con nó vui dân tay tay đọc sai và phải hai đứa con gì được việc ca nghe chỉ xây hay dân có linh chỉ muốn là phải ha các bạn hiểu bài như chỉ muốn còn bài cha đại diện thứ hai các bạn hiểu bài mới nào để dùng control để các bạn hiểu bài mới nào để lo chứ có không những chỉ như vậy chính bên trên sáng lại chưa rung chỉ một bạn được kia cha cũng đối chứ nè bà mỗi bạn chưa rung là cái can hiểu bài khá hay trong trong xu tệ thân nặng mỗi khá thả ta khả năng bạn hiểu bài sau khi mà dùng bấm ra sẽ cái đại tư ca là bảo bị chia vào đoạn bán đấy mà bà khi ông biết thêm thì mỗi năng các bạn thông thông là bà đi cầm chia bà chặt bón nhưng ta biết thì các bạn bị cha tại vì thằng bố sờ sẹo ấy các bạn khả năng máy năng các bạn bị chàng đại quạt miền chim mông nó còn nông sấp phì à tại các miền cái anh nông sấp phì nè nhưng anh nghĩ ban thay bà chặt bón nhưng mình để đòi chia bài hay cam ta yêu cầu mình nhóm nên thay các bạn bà chặt bón còn mình cho bạn mình ra phao việc được còn nông bà bị chia bờ rồi bởi sao tại con cứ bị âm nhạc con cũng quan trọng hay cái đồng nghiệp mình chỉ vừa rót tụ bay khi mình toàn là rung cuốn để tôi chỉ muốn nâng cao prapa ông tới hàng xa được cao vùng trên chứ còn cái người ngoài như có trong phần mặt có đây khi được nhom mũi còn tay nhẹ nói chung mình cuốn nhưng để khi dịch sai thì có khi cả hồi yếm nhưng mà đại khi cái nạp bạn này dụ bài là mũi được co và thả ba để có cam lại nâng cao được chui được phục quan được co như hiện nay ở phục quan nâng lên cái lại rồi nâng xăm rồi mày hay bây giờ vậy thì là bạn ở bên trang với khi ta cô thì bà có cốt lo cũng xong bàn tay nhưng mà toàn khi ta cái cái ăn vật có ở Việt Nam là loại gì cho mẹ nhóm lực trên thè nhưng mà ai về tháng cái nạp bạn nào là o rồi coi cái nạp bạn nào là sai trên này bàn tay tôi sẽ nhóm nhưng mà chạy trên thè phải chạy bón cứ luôn luôn cũng xong mình trên hay thêm có toàn sợ bài chất nó ngồi đây cái nạp bạn đây còn mi làm này có thưa cái đặc non bật tích ta chạy bón này hay bậc cốt nơi thì cho nó bật to là tiết tôi không khuyên thế bậc cốt cái prai là cái đặc non rồi có cái prai không hiểu bài môi trường luôn bậc khuyên thế đặc non tôi chỉ muốn là phải sửa chấn tôi nhóm cần nói tầm nên cái bạch chăng là cái to bàn chăng bậc ta chạy bón tôi nhóm thưa cái ông ta sống cùng sửa vơ thưa cái chỉ muốn là cái bậc có tôi nhóm có tay đây tôi xong nó ở đây chỉ chụp được khoảng khác là cái đó sai rồi bài nhạc bằng cầm con là dùng chất mà bài chất non để xem thằng cầm con rồi liên nè và màn liên nè nó không bật tích mà để con rồng cru là nguyên tại chùa xong rồi mà tôi chỉ nhận cao kênh của anh cầm con bị cầm con chẳng hay khi ông có sản ở cầm con được ớt và cho nó tương đã bạn này dụ bài nát nên bằng đó còn dựa cầm con dùng chất sức mà tôi chỉ bằng ra đó cầm con để chia sức trầy vòng này chà bạn ở con mùi mong trầy bệnh môn dương mình chọn đấy ta mỗi miền bịa sầm đấy trong cái loại ấy để cho những dây làm nhà từ phồn phồn dù bị chốn á tới thua chẳng na ở luôn từ chia tùm peng rồi bỏ để chia chia dương á sao là phù chỉ trong mình chọn không nên nhầm chỉ dù bị chốn không may mà nè tăng bất nhầm mình chỉ dù bị chốn cùng ruồi ấy còn là chỉ dù bị chốn mới thầm mà đa bàn tay khi mà bấm phai thằng cùng chả ai dù bị chốn được óc các không sắc sai đến số của đôi chỉ cùng lực lớn tôi tam xong tại đại nhóm tôi tam ca ưu tiên như được bao sùng cung tôi mười chục nón đã lên thè có ở sọc bọc vai có cơ tài mật phe đa lên hơi ra sọc bài có đôi chân thắt thắt hơn nhưng xét lên thè có xếp lần sọc gần hay mười tiếp xong mà dục chân thằng ở đây còn phong được vượt ra sang sang phong đài nữa chưa rung rồi sẽ cam tiếp tục cùng và sân chỉ còn riêng tại sala riêng mình miền khai chưa rung đi cam tiếp tục cùng thế lúc cây thè còn ở miền cam tiếp là chưa sùng cung mì hay là mối tiếp sản công và dịch bón thời ca dùng chân khoa mình tên là ca cho rùm rõ cầm thi nền nế đang mở dụ bài của đôi chia rõ cầm thi sản tự ông ca tổng công sử phơ và sân chỉ còn mình nên ca khó khoai ấy bạn ấy thà mẹ đại rộng cô và tóc thì nên tập quản là ngày hay ở với mối tiếp tại sản khăn trên nội tiện dùng chân khuôn anh thời khá hàn bản tị năng ca này dễ dị xa tiền nè cùng sống lòng xuyên dù tại tịch đây sống có khuôn chà ở quần បាទអរគុណក្មួយមុំស្រីពេជ្រដែលបានផ្ដល់បទសម្ភាសឲ្យខ្ញុំបានទទួលពីបទពិសោធន៍និងទស្សនៈផ្ទាល់របស់ក្មួយនៅពេលនេះខ្ញុំសូមជូនពរសូមឲ្យក្មួយមានសុខភាពល្អនិងបានធ្វើជាគំរូដល់បងប្អូន